Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ghazali Rahman Jamil, Prodi S1 Keperawatan dengan NIM 2301010. Dosen pembimbing Nimade Dewi Susanti, MKes, Nurse. Mata kuliah Pemenuhan Kebutuhan Dasar Manusia. Teknik topik, latihan batuk efektif. Pertama-tama tarik nafas melalui hidung, lalu hembuskan melalui mulut. Seperti ini. Dan lakukan sebanyak 4-5 kali. Tarikan nafas terakhir, tarik nafas melalui hidung, lalu hembuskan melalui mulut, dan sertakan batuk.